Bah c'est dimanche après. J'étais pas parti pour pêcher, mais bon, je finis un peu le taf à la maison, donc on va faire un petit tour. Mais au micro-leurre, on va voir s'il y a quelques perches, quelques chevennes qui traînent, histoire de s'amuser à 1 heure ou 2. Bye, go. Shit. Ah, cette catastrophe. Il n'y a plus d'eau. Ça, c'était le lit principal de l'Ardèche. Poisson. Joli. Jolie chevenne. Pouh, mastodonte. Joli choube. Voilà. On va le remettre à l'eau. Oui, les tomates, sans déconner, un pied de tomate, trop fort.